Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum, namai ’ncheukeu zie 25 tingkum kum 2025 sum mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka du railangbe tew ze Air India gu flight Jaipur gene Dubai tatbe ze cockpit kesiabe ngaudau kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe flight Air India ge ze pelane mina hang 130 sone du kieme passenger ze chibe flight ge ze tebei ze tewbe ku lei ze kacheu de lei. Zai cockpit kesiabe ngaudau bibe ziegene cancel de tew ndi de lei ze cheu zai Srinagar tat rabe flight ze du landing tew mak ze Indiaram kedei gu capital Delhime helat kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage heneilimbe flight ramme ge ze misongga ze kakleube gu technique i makbe ramme misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Mumbai gene Delhi tat rabe flight Jaipur ge emergency landing tew de lei ze sa lei. Zai chibe flight ze Delhi airport ge minute 45 sone du tie ze landing tew ra hangge lo mengeu singne ze try tew kaheda de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du lo mengeu try tew ze tew heda lu se du Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze landing tew lak ta de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Jaipur ge ze emergency landing tew gai de lei ze sa lei. Sansad Chandrasekhar kacheubepeu gu against ge sexual harassment gu case ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Switzerland ge lisi kaketeibe kau pe zi zene Rohini kacheube pui ne sa ze chunane aibe Sansad Chandrasekhar lam ge ze nggi chu raibe kau lei. Zai pa ne tew gai ndibe ze kesangbe ramme ze kuai kuine mit mit tew ze haimena suage chilia kam gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe Sansad Chandrasekhar gu against ge sexual harassment gu case ze National Commission of Women taige FIR ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuak ze bam lu bechâng ge chunage Indiaram kedei ge Jyoti Malhotra kacheube pui du ze nnumsia ze nimbe lam ge chunage hezie 14 hangge judicial custody ge nîm kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai pe kakdaibe keu ndikeu zie 7 mai dezaine Jyoti Malhotra lam ge hesamram gu lei ze sa lei. Petingkum kum 19 kau rahang henapoine silent attack gene pa keringbe je ngga gai ti de lei ze kacheu de lei. Pa ze tingchu nsangne viam ze du tew pak tu pak zai chirmak ze yoga ze du tewbe kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ze sipai tew rabe hanggene training ze du tew ze bambe kau lei ze cheu kane leuse du chingna zei lube lui ze chu ta di de lei ze kacheu de lei. Zai pi gai dadege pa keringbe je ngga gai di ze laleu de lei ze sa lei. Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuak ze bam lu bechâng ge Pakistan kedeime Indiaram kedei gu airbase tei tatew mak rabe lam ge pe kakdaibe keu ndikeu hezie 24 riâ kechangbe keu kat hangge pehî ze Indiaram kedei gu governmentme ne tei ntu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ kechangbe du Pakistan kedeime Indiaram kedeime gu airbase ze tei tatew dau lak ku de lei ze cheu zai chirmak ze aibe lam ge NOTAM ze du penui ne lupat gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei Jammu and Kashmir, Pahalgam attack tewbe lam ge Indiaram kedei ge NIAme ne mina hangname du ze nnumsia ze nim de lei. Zai NIAme ne penai mina hangname ze nnumsia ze nimbe zane Lashkar hênam sipaime bam rabe bam zai hetewsak ramme katinggeu lei ze nim de lei ze sa lei. Zai chunage NIAme gu remand ge agencyme hezie mengeu ne penai ze manneu ze kemat gu lei ze cheu zai chirmak ze penai gu phone gene du chibe hênam sipaime bau gu photo ze du ngaudau de lei ze kacheu de lei. Sardar Ji pakechumbe film Pakistan kedei gu actress mpui pe zi zene Hania kacheube pui bambibe ziegene chunage aibe Sardar Ji pakechumbe film ge ze keleu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Indiaram kedei gu Film Federationme ne sa ze aibe film ze Sardar Ji pakechumbe ze Indiaram kedei ge mâdau gu du release tew ra hangge pei ra mak lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge Indiaram kedeime nai Pakistan kedei gu relation i mak ze bambe kakge aibe film ge ze Pakistan kedei gu actress Hania kacheube pui bambibe Aiziegene aibe film du ze Indiaram kedei ge release tew ra hangge pei ra mak lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Diljit kacheube peu tu du Indiaram kedeime du ngau kahenabe kau zai Indiaram kedeime ze mâ hangge du sei gai makbe kau lei ze sa lei. Zai chunage pechu social media platform ramme gene du troll tew ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne Chhattisgarh State gu capital Raipur ge ze security lam ge ze meeting tew ze ntau kaherua katei de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze wangkak kedaibe tingkum kum 2026 kezingkeu riâ kachangbe ge Indiaram kedei lui gene nam sipaime leine ze tew ngga kam gu lei ze sa lei. Iran kedeime nai Israel kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge ziemmai tingnai mipui ge America kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump ne Iran kedeime nai Israel kedeime kakge ceasefire tew ra hangge nguampau gai de lei ze sa lei. Zai chibe ceasefire tew rabe ze hezi 12 ne ceasefire tew ra hangge Iran kedeime lam gene du ze Israel kedeime lam gene du hezua gai de lei ze kacheu de lei. Kane leus du chibe ceasefire tew lube chang mâtie mak ze Israel kedeime ne ceasefire hingdie ze tewpang gu kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge America kedei gu President ne mediame suage sa ze chunage Iran kedeime nai Israel kedeime kakge ceasefire tew ra hangge nguampau gai lube chang Israel kedeime ne aibe hingdie ze tewpang gu pibe ziegene i Iran kedeime chu du ze Israel kedeime du du a sui i mak lei ze Donald Trump ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze specially pa pe sui i mak zai pelungwang chang mak pa ne Israel kedeime du pelungwang chang mak zai pe sui ze i mak lei ze sa lei. Pelam zane ceasefire hezi 12 ne tew rabe hangge hang aibe country kena lam gene hesui hezua gai lube chang mâtie mak ze ceasefire hingdie ze tewpang bibe ziegene pelungwang chang mak lei ze sa lei. Iran kedeime nai Israel kedeime kakge chunage keleu ze kebuak ze bambe ge Iran kedei ge chuna rei kechangme mina hang 657 gene hang 800 riagumbe ziemmena penui keringbe ze ngga chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hang 657 gene 800 ge ze mina hang 263 mâ ne civilianme kau lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge du chuna rei kechangme mina hang 24 gene hang 30 riagumbe aibe herei kandibe kahereibe gene penui keringbe ze ngga gai de lei ze kacheu de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze aibe Zeme mangka channel ze support tew mi ze tew gai ra hangge kiam gai de lei. Zai ningnui haimena ze subscribe tew gai, like tew gai, zai comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze tuan di de lei.